Pawg lug pawg daub li. Phaj Mab, txhob yuav tham tham, yeej vim tias tsis chim qhov teeb meem nws tsis muaj tsis teb kawg pab txawm tias li cas li cas nej rov mam tham tiam sis nej tseem ua tsis tau muaj thib faj sib, nej txawm xub hais rau ua lawm ua tsis tau muaj thib faj sib faj npis rau nej. Mas ib sim neej yog tias, ib sim neej ua thaum cov lus rau niam tais yawm txiv tau lawv twb muaj thib faj sib, lawv twb muaj qhov faj npis li lawm, yog tias ua tso tseg zam li, ib me ntsis ua txawm rov qab swb. Phaj Mab, tig los tau neb tham tsuag tsuag li saib saib yog tsis tau nws ua ntaus teem kom lawv ob poj niam thiab sawv daws los peb hais zoo saum nej. Puas kam? Lawv sawv lawv pab zem ni tsis sib txhob kav rau ntawm lawv, peb xub tham peb tas rau. Nyob nws xwb mas tsis yog. Nyob nws xwb mas xav tias ib tug nyob nws xwb ua qee zaum nyob nws ho tsis tshua yog hum rau poj niam lawm thiab, yus xav kom zoo zoo thiab. Thiab ua thiab o wb txog hnub ib tsam wb hais li cas qee zaum o tias ua yus o los nyob li cas li cas thiab wb laj hais thiab tsis xob li. Phaj Mab, tsuag tsuag li. Phaj Mab, neb tham neb saib li cas mas. O tias yog tsis kam los mas los pab, yog tias nws teb tias nws tsis kam los mas ces o muab nws cov nyiaj koob tsib thiab tag nrho ib yam li puag ta nyuam qhuav tham poob ib zog me ntsis los xij nyob ntawm o txim tsis xav saib li cas xav xij los puas yog li os. Saib yog tias nws teb tias nws tsis kam yuav los mas muaj ib qho ib yam ua hais qhov na, mas qhov nws ua tsis tau lem o tsis tau yuav o tsis tau tsav li. Xij neb tus ntawm neb, neb tham neb, neb txwm yeem neb. Yog tias teb tias yuav, yog tias o yuav mas nim teeb meem haj yuav ntxhov loj li. O yuav mas, yog tias hais tias yuav lawm ib zaug ne o tsis tau tias nej tsis tau yuav mus tsev, o poj niam los ces nyob pem ne o tias yuav lawm poj niam niaj hnub yuav muab neb tseev thiab, niaj hnub yuav tseev hauv tshav thiab, tshav yuav lam tuaj thiab, peb khoob ua txawm tas nws ua mab si thiab. Ob tug lo lus no xwb twb ob tug teb tsis xav tsis tau lo twg os. Yus me nyuam ntxhais mas yus twb paub yus mas yog tias ob tsis kam yuav lawv tus txiv los mas yus cam teb yog tias tsis kam yog tias ob tias ob nyiam thiab txaus siab mas cam teb no xij. Yog tsis txaus siab los xij thiab, qhov nej peb tsis ncha rau tus twg peb tsis tham rau tus twg, yus paub yus txawm tau. Ua tsis tau tias ua qhov ncauj ces noj tsis muaj dab tsi ntsa ces ua nyob tsis tau ces ua si mus tham. Yog tias ob tsis kam no los mas cam hais los tias tsis kam ces los pab tias yeej mas los pab yeem kho thiab yeem muab nim ni muab cov koob tsib rau cia xij. Mas lo lus yeem kho ne muaj ntsis tas peb tias ib yam tias ua sab tsis tau ne tab los pw hais lo lus na hais qhov meej meej ni, ua tsis xav zam tias tus qhov ne mas txawm nyob ni xwb na yog tias tab tau lo lus tias yeem kho qhov ne xwb na mas txawm tias ib yam mas qhov no yeem o, mas cia nws hais xwb na. Hais ua qhov tab kho ko yeem o tsis yog peb yuav. Kho tsis kab cia seb li cas los kho foj. Seb hu xam li cas los thaim ntau lawm tsis khoom neej. Yeej vim tias nws txwm nws yuam. Yog tias ua yuam tias ua muaj txhom phib phav lais qhov nej mas ua swb na, mas tiam sis yeej tus nyiam tus thiab na tsis tus ua yuam twg twg. Lawv hais txiv neej mas ua li tib tsis tau tias ib tug nthab ces no mas yus khav ntawm yus yeej xyuas no mas ob tsev ua tsev.